Tur hende un felis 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 dia, anochi, merdia, kon ku ta awor aki ku bo ta gosando di e programa nobo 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 nops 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 brand new ku yama Club 13 Live ku ami bo host Ori Ori Mana. Anto awe nos tin par di topiko of ya par di topiko nos tin un topiko hot hot pa bo pero prome ku e topiko hot mi ta bai splika bo sa un tiki. Club 13 Live ta un programa nobo nobo ku ta start awor aki pa lanta un platforma, un plataforma pa por yuda i tambe buta nos artistanan lokal den un lus ku eigenlijk nunka yu hende no a buta nan. Nos ta bai ser rekonosí ku hende di mas djaserka, nos ta bai papia un tiki lòs, nos ta bai hasi un tiki gezellig i tambe nos ta bai bin ku topikonan pa bosan por disfrutá di dje ku ta un tiki al kaso tambe riba nos pais, anto nos ta gewoon have a good time. Esaki ta Club 13 live, anto esaki ta e komienso. Despues di e dos clipnan aki nos ta bin bek jap jap seka bosan. Papa ke pasa bo kara? Bo no ta bisa mi ke pasa bo anto? Ma bisa mi por sin bo. Mi amor, yeah. Minuutnan ta pasa y bo no t'sey. Mi por sin bo, yeah. Mi no por, mi no por imagina mi mes sin bo. Mi amor, yeah. Mi no por, mi no por imagina mi mes sin bo, mi amor, yeah. Ay, mi amor, ma kere ku mi por, pero dushi no mi por. Ay, mi no por, ma kere ku mi so ta mi, oh, oh, eh, oh, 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 ma kere ku mi so ta mi, oh, oh, eh, oh, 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 ma kere ku mi so ta mi, M'a oh. mi vida, pero ta bo m'a stima. Mi ke bo di berdad, pero m'a dualu den mi bisa sentimentonan fatal, hasta sentimental. M'a search bo riba Google sin por haña bo mitar, bo mitar. Mi ke karisia bo den mi brasanan, kere mi ku un dia lo mi haña mi mitar. Huntu ku bo mi amor ta funshoná, tantu kos a pasa mi ke forma mi biba. Kada bes mi wak bo mi ta sinti bo falta dia pa dia mas. Bo so mi ke ta semper pa di bo. Amor so mi ke no sinti mi kuné. Papia ku bo despues no tin algu kuné. Anto bibi ta bo so mi mester. Ma kere mi ta mio si ma soña di dje. Better. Ay mi amor, ma kere ku mi por, pero dushi no mi por. Ay mi no por, ma kere ku mi so ta mi, oh, oh, eh, oh, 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 ma kere ku mi so ta mi, oh, oh, eh, oh, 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 ma kere ku mi so ta mi, oh. Oh, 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 M'a sali un astral pero baby no mi por. Oh yeah. Wak mi awo mi so. Mi ke bo so so so. Wak mi awo bongolo oh oh. Pa capricho ata mi wo singo. Y empezó el pájaro ma pero mi bebé queda low. Oh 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 oh. Baby it's now or never. Oh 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 oh. Baby baby baby. Baby just go with the flow. Tu rende ku bini bisa na grita solo. Be mine pone nan ariba bou. Ora ku nan vraag bisa na mi da van jou. Hey, let go. Ay mi amor, ma kere ku mi por, pero dushi no mi por. Ay mi no por, ma kere ku mi so ta mi, oh, oh, eh. Ok, nos ta bek aki nan den bo Club 13 Live, nos prome edition, nos prome episodio. Aki nan hunto ku Ori Ori Mana. Anto manera mi ta bisa boso, boso no keda pendiente pa nos guest, nos special guest ku nos tin awe, pasobra boso a kaba e prome episode tin ku bin kayente manera mi brother Jun ta bisa. Bo sa tok? Saludo. Ok, shownan, awe e topiko ku nos ta bai buta den nos Hot Topic Spotlight. E kos aki ta bai ta algu ku bosan ta bai puntra bosan mes berdaderamente ta kiko e kontesta pa e pregunta aki ta. E loke nos ta bai papia awe ta e biba e e e hogar ku mester ta kompletu. Tin na Kòrsou anto afó anto diferente kaminda tambe na mundu ku bo ta mira diferente mayor ta usa social media òf nan ta usa nan mes yunan tambe pa buta ehèmpel na mundu kon Eigenlijk bo mester voet of manera nan ta bisa lanta bo yu aki nan na bon papiamentu. Anto un epidemia a start ku bo ta mira yen yen di mama ku tata bo ta video di nan yunan ka hasi kos di mala mucha etc. Por ta for di kibra un glas te na kue nan mashin di tan kabei kibra kiko ta. Nan ta kue e muchanan aki buta nan online nan ta eigenlijk bo por bisa buta nan on the spot manera nos ta bisa aki nan na papiamentu nos tin kanan den un un huki pa nos mustra nan ku e kos ei ta fout. Awor, nos ta puntra nos mes, dikon e mayor ta humiyá e mucha, bo por bisa entre komias. Pero, e pregunta ta, kiko ta e motibu ku e mucha ta bira rebelde asina in the first place? Anto, e ora bo ta ña bo ku e preguntanan, Kiko ta pasando ku el a lanta den un famia ku un mama so, el a lanta den un famia ku un tata so, el a lanta den un famia ku problema den famia. Dus tin diferente aspekto ku lo pon un ròl awor aki den kiko ta buta mucha bai rebeldiá. Pero awor e pregunta ta, ta mas importante pa e mama t'ei, ta mas importante pa e tata t'ei, ta mas importante pa tur dos t'ei? Kiko ta eigenlijk e motibu ku nos muchanan ta rebeldiá asina aki? Anto, awe nos tin un gai sumamente renombrá den nos pais, sumamente talentoso, un hóben ku for di temporada e tabata tin, komo bo bisa, su dieskuater, diesinku aña. El a kuminsá funshoná komo artista, nos por bisa. Anto, Ta keda na mi e pregunta na bo riba ku tur kos ku mi a puntra promé ku mi introdusí bo, mi ta val met de deur in huis. Cesar, kiko bo ta haña ku ta importante? Bo ta haña ta importante pa ámbos mama i tata ta den kas? Bo ta haña pa importante pa e mama sa ku ora e tata no t'ei ku e mester hasi su trabou? Dus kiko ta bo opinion tokante un hogar kompleto? Kon importante bo ta haña esei? Bon, Ori, bon nochi. Esei na promé lugá. Tambe djis pa hasi un tiki, bo sa, lif. Pabien na bo show nobo, mi brother. Danki, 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 danki. Club 13. Club 13, man. Asina lo bisé den Rotterdam. Dushi, man. Ami ta pa biba dje. Sí, no. Anto, bèk na bo pregunta. Ya, wak, ami ta un guy ku Ma lanta ku tur dos den kas. Anto influensha ta bin di tur kaminda. Mi ke men muziek, pelikula, noem maar op, korant, het maakt even niet uit. Anto ma lanta ku brother ku sea un no a lanta ku su mama of un no a lanta ku su tata. Anto uiteindelijk ta bo zelf wil di yega na un kos mas positivo, ta esei abo mester tin. Anto mi no ke yama hende swak pa pa kos ku por influensha bo, paso awendia e ta hopi mas fasil ku e media ku nos tin na mundu. Pero ya mi ta haña ku esun ku tei si ta un mama òf un tata e tin ku hasi su gewoon su trabou di tur dos, anto Esei lo ta hasi tur e verschil, pero e yu mes komo su mes e tin ku ta mentalidat mester ta hopi sterk pa bo por survive e dog eat dog world ku nos ta living in. Ok, bo a bisa un kos awor ei hopi importante, ke men bo a bisa ku un mucha ta fásil pa influenshá. Awor mi a menshoná ku mayornan ta usa social media etcetera. Pero no mucha so, eh, ke men Hende grandi tambe ta fácil pa influenciá, ke men. Juist, pero Eury, ami ke puntra bo, Eury, tambe na mes momento, kiko bo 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 ta yama e influencia? Dus kiko pa abo ta e influencia malu of no malu, nan mi no bisa malu. Nan mi lag'e na bo pa bisa ke ta malu of bon. Kiko bo ta bo bo ta yama e e e e e hoben ku ta vulnerabel anto ku por wòrdu influenshá? Mane, awor toevallig nos a papia ku mi tata ku par di bròder pafó anto nos a sinta papia ku e anto. Un vriendenkring ta bisa hopi di ken abo ta bai bira of ken abo ta. No ta ba bo manera di actua malu ta esaki of negatief of positief, pero bo manera di papia, bo manera di anda ku hende, ke men tur e tipikonan e ta un influensha hopi grandi, anto mi ta kere hopi hende ta wak, ban bisa e topiko ta over di mama ku tata, pero hopi hende ta no ta bezig ta tapa lokual eigenlijk un vriendenkring tin di influensha riba un hende. Juist. Dus bo ta Pasobra esei bisa ta ku hopi e importante. influensha ta bin eigenlijk mas di e vriendenkring ku e ta bin di e kas Na un mes. bepaalde edat si. Oké. Pasobra ami mes ta kòrda ku ora bo hasi djeskuater na e bai ariba, òf foral djeskuater tussen djeskuater ku 21, 22. Bisa tussen di bo teenage years ku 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 bo Juist, bo promé no ku ke bira bo no ke adolescente. tende di esnan ku yama mama ku tata mas. Bo ke bo ke explore bo mes, bo ke bo mes ke sa bo konan, bo mes ke siña di bo foutnan, bo mes ke dal den e mesun baranka i tur be. Anto uiteindelijk ta bo ta bo amigunan of bo amiganan ta esnan ku tin mas influensha riba bo ku bo mayornan. Dus bij wij na modo di papia bo ta bisando mi eigenlijk ku na dado momento mas tantu bo krese menos influensha bo mayornan tin riba bo i mas influensha bo tin di exterior. Si bo ta papiando di e edat ei eh, ke men. Awor lokual ku nos ta papiando awor aki ta eigenlijk ku bo ta mira ku ta muchanan hopi hoben ke men den nan añanan, den nan tienerjarennan, ku ta rebeldiá awor aki riba social media. Nan ta rebeldiá ku bida mes, ke men tin par di kos awor aki ku ta trend ku nos no konosé. Awor nos ta puntra e ora ei, ta e tata su falta òf e mama su falta ku e hóben ta bai rebeldiá asini? Ya, mi ta haña ku ta yuenda su falta si no. E ta un palabra. E palabra falta pa bo ta grandi. E ta hopi grandi, e ta hopi grandi. Ke men, mi ta haña ku kada un persona ta disidí pa su mes. E ta disidí kua pelíkula ta wak, kua muzik e ta tende, unda ta bai anochi. No ku mi kòrta bo, pero serka abo na kas nunka bo bo mama no a bisa bo Chris bo no tin mag di wak No, tal no, i no, tal kon karton. por laga, juist si, sea, sigur. Sorry, bo ta haña ku ten un sierto edat bo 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 mayornan por restringí bo di hasi sierto kos, anto ku tempu e ora ei bo por bai kuminsá lòs. Mane, Ora ami ta chikí mi no ta tin mag di wak ku e alien. Sí. Pasobra mi ta soña di nan pichi kama. Pero bo amigunan ta konta bo di alien tur ora. Sea, souiso. Mi tin un bròber di mi sintá aki ku e hòmber ki ta obsès ku aliens. Ke men. Anto bo ta keda tende di alien tur dia. Anto foi sinku aña mi ta bon kuné ke men ora nos hasi shete hòmber ke kuminsá papia ku di alien kaba. Ama ama kere ta manera un tishu òf so un marka di tishu. Pero hòmber ki ta sa e konan kaba ke men e ora mi a bai kuminsá wak Men in Black. Will Smith ku go. Pero ta tin ta tin cosa cu mi no ta tin mag di haci. Bo sa con? Of ta tin, no cu mi no ta tin mag, pero nan nan ta waarschuw mi, nan ta abo ta dicidi di bo mes ki bo ta bay haci. Paso bo bay wak un pelicula mane e temporada di mi no ta tin mag di wak Scarface. Paso bo bo mente ta algo bo mente ta un negativo ku bo spons. bisa. Si, pero bo mente ta un spons, no chikí. Anto tur kos ku bo mira rondó bo òf tende rondó bo, e kue bo e kue bo mente ta kue. Dus loke mi por pensa awor aki ta indirectamente ku Cecil ta bisa ku si bo wak Scarface ora bo ta chikitu, e por influensha bo pa bo bira gangster. E por influensha bo di ke ta asina. Juist, dus e ta na bo e gana di aspirá pa bo ta asina. Pasobra e pelicula ta master no, e guy tambe ta master, mi ke men. Sali Superman, sali Superman ku Spiderman. Bijvoorbeeld. Dus bo por mira Pasobra como bo ta bo bo ta wak bo ta wak Superman tambe anto bo ta keda dos tres ora ta spera dje pelicula bo ta kere bo ta Superman toch. Ke men tur e tipiconan ei nan tin influencia pero no ta mane mane awendia mi ta lesa hopi riba Facebook wen di sea muziek di kiko, muziek di tal, muziek di kiko. Mi no ta haña ku nos tin ku bai asina deep ke men Ku e ku. muziek ta influensha nos Sea, hubentud. mi no ta haña ho. Mi no ta haña. Mi ta haña ku si bo tin hopi followers, bo tin un tiki, bo tin influensha pero bo e no ta asina, e no ta asina bedoeld. Anto mi ta haña ku nos artistanan nos por no watch out pero nos por hou rekening, tene kuenta ku lo ku mucha chikí ta tene nos. Sí, pues loke bo a bisa ta hopi interesante. E loke bo a bisa aki ta e e e e ta casi on point paso nos ta gusta tira falta riba otro cosnan, no? Anto e koki ta un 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 parti di e dis e ya e e e cos cu nos ta papiando over dje, e topico cu nos ta papiando dje aki ta hopi interesante. Anto mi tin cu bisa bo cu nos ta beba dos clip, di dos mate di nos aki. Anto nos ka beba ki dos clip nos ta bin back paso topic ta hot, cos ta e sigui aki. banda ah No bin purba lèt na ki banda Nunka Nin ke mira bo den mi banda Well, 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 pasi un goro lago Oja hasi maneta mi ta kore trae bo Den mi inbox, kena mi un blo I den fiesta bo ke mi para seka bo Nigga please, laga mi na pas Bo ku bo matinan tin boti las Kacho bo tin muhe ku ta drumi na kas Tanto den fiesta bo ke purba saka mas Chip, si mi ta Ke menta mi yo bo lubida Den bo no ta interesa Pero bisa bo ami ku ta ki Un puerta pasa. Un bo por kebra ta sona beleng, beleng, beleng Mi un ratu so bo te nega nan riba rol Yes kijk sin sen No bin ku bo rol na ki banda ah ah na na Move chaya banda ah No bin purba let na ki banda Nunca Min ke mira bo den mi banda Ya ya Ta bo te son, ta bo te nega Ora bo bula ba saka Tantu bo ta riba mesa yen taches, yen deches Gucci Gucci Kenzo vele klein botin Nigga, please trese mi shen florin Prome bo muri bai sin paga e rekening From dem a par and a chichi man car Blaze the fire make we burn them From dem a check and a chichi man bar Blaze the fire make we done them Segun bo por kebra ta sona beleng, beleng, beleng Mi un ratu so bo te nega nan riba rol Yes kijk sin seng No bin ku bo rol na ki banda ah ah na na Move chaya banda ah No bin purba let na ki banda Nunca Nin ke mira bo den mi banda. Ok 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 nos ta back akinan den bo Club 13 live akinan nos tin un topico hot hot going on akinan e pregunta e main question e pregunta di anochi dia merdia bon dia bon tardi ta keda Kon importante ta pa bo tin un mama i un tata den e kas pa lanta e yu? Komo konklushon, nos tin nos invitado akinan, Cecil, komo konklushon nos por bisa e ora ei, mi ruman, ku e mama ku e tata ta belangrijk pa tei den kas. Esei nos ta eens ku otro. Paso, kon ku bo mir'el e ehèmpel di tin Pa un tin famia den kas. kompletu ta bon pa tin den kas. Si òf no? Si. Ok. Laga nos tene te na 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 pasobra wak nos ta bai den un sekshon tiki mas pikante. Ok. Ok. Tambe nos por kabi bisa e ora ei anto ku humio di bo yu no ta traha. Pasobra bo ta humiyá bo yu e ta keda hasi mesun fout. Tambe nos a konkluí ku influensha djafó ta un ròl masha grandi mes riba bo yu op un Na na un sierto momento den su kresementu, despues di su tiener pa ora e ta birando na nan ta yama un volwassen, e ta e ta e ta basta dificil pa un hende comprende mundu mi ta kere, anto e influencia di e mayornan ta baha, anto e influencia di mundu ta subi. Esei nos a conclui ke men punto fiho. Awor Cecil. Mi por conclui e ora ey cu paso riba social media, basa riba nos conclusionnan aki, m'a lesa tambe cu e mama ta mas importante ke tata. Ki bo ta pensa tocante esey? Prome cu nos echt clausura e topico. Pasobra cu e ta un cocadal mi mes. Ya, mi ta kere, ya, Ora dor cu redaccion ta a un. haci e onderzoek tocante e topico aki, nan a mustra mi algun comments etcetera cu hopi cos cu tin riba hopi social media, riba hopi hende a renombra su page manera hopi activista, hopi hende cu ta cu tin te maken tambe cu famianan cu ta traha cu fundacion. Hendenan aki nan tur nan ta comment cu e mama ta mas importante cu e tata, cu e mama mester t'ey semper, e tata no mester t'ey. Kico ta bo Eindconclusie di tur kos ku nos a papia i pa ku e komentario ku nos oyentenan i nos hendenan den mundu ta pensa. Pues aki e kota ora ami ta gewoon bisa bo eerlijk no tin un conclusie paso pa ami anto paso si mi ta sa lo mi a bisa bo pero mi tin para gaña un ko gewoon paso pa gaña pero No, mi no sa, mi no sa. Mi ta kere gewoon, ya, e mama ta mas importante pasobra e mama ta kushiná mas mihó, no? O no? Dus pa nan pasobra e mama ta kushiná mihó pasobra mama a traha e yu, anto e tata no a traha e yu, esei no ta mester ta importante pa e mama ku e tata ta huntu. Wak, un, un, un tata no por saka lechi for su nepelnan. No, pero e tata por kumpra opvolgmelk na supermarket si. Esei si ta berdad, pero natural no, gewoon un lechi natural. Dus e conclusion Kleine ta, puntjes, pa pero Sizzle e no cu mi conclusion. ta bisa mi ta eens, paso bo no mester ta eens. Ke men tin hende cu a lanta sin mama, bo sa con? No pasobra por ta e mama bai, pero por ta un co a pasa e ora el a nace cu, bo sa con? Dokternan Bo mester tin a cu kis. comprende e Juist, situacion. anto nan tambe ta bon bon, ke men bo por bisa, bo no tin un conclusie p'e coe, hoor. Sigur. Anto ami por bisa gewoon di mi di mi parti anto di mi bida mi ta contento sowieso mi ta super contento cu mi ta tin tur dos pero tur dos tambe lo ta bon nan so. Bo sa ke mi bo sa ke mi ke men? Bo ke men de de depende na cada hende su decision con por cana Si. bida recto mientras tanto bo cumpli cu bo debernan como mama y como tata Tata. cu bo ta hunto cu otro of no hunto cu otro si bo cumpli cu bo debernan tur cos ta cana ileso. Yes. Sea, mi ta kere nos yega na un conclusion grandi aki. Nami un aplauso aki. Yes, hala. Un aplauso. Sea, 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 sea. Paso ta tiki biaha mi ta tende hende ta combersa riba topiconan asina aki, liber asina aki, cu nos por scucha otro. Ke men cu bo ta tende otro riba un nivel, no cu djis mi ta tende bo pa mi responde bo. Pero mi ta tende bo pa mi komprondé bo e koko bo a bisa awor, ku mi a koe ta e kos di mas importante den henter e tópiko ku nos tin aki. Anto e koki ta e kos di mas importante ku henter nos pueblo tin komprondé tambe, ku kada ken tin nan responsabilidat. E tópiko djawe ta di mama ku tata, pero mañan por ta ta di tio ku tanta, anto mañan por ta ta di bisiña ku amigu. Òf kachó ku pushi. Òf kachó ku pushi òf lisinben ku kakalaka, mi ruman. Ke nan kon ku ta por ta. Pero loke mi ke menta ku kada hende tin nan deber komo amigu, komo mama, komo tata, komo ruman, komo primu, komo kon ku bo, komo sea ku bo ke yama bo mes, bo tin bo deber di aportá na un bida positivo. Esei nos por ta eens ku otro. Anto mi ta kere ta esei ta e mensahe ku Club 13 Live aki tambe ke trese pa nos pueblo. Cesar a bisa bo duidelijk duidelijk ke ta pensa. Anto ora nos bin bek awoki, Bo ta bai ser reconoci cu the real deal, the real man behind the orange band, he? Sizzle Van Til. Wak e dos klep na kento nos stay back un beki. Bo sa caba ora y ora y mano cu bo presente. Ora bo tin money nan ke bin di mes Ora nan sa ku bo tin nada nan ke bai di mes Anto mi ke sa dikon mi ke komprondé Dikon bo riba money so riba money so Hende nan bo keda bin hende nan bo keda bai Ora bo tin nende nada nan ke bisa ku bo a kai Porta ami ke net nada pero tòg mi a keda shine Anto bo a bira yalurs pero koe mi no ta mind Nan wowo nan ta riba blachi so mira oro I no sa mihó, anto mi ke move lihe min ke keda afó. Awor ki senta ten tur kos over, den futuro souiso mi ke un rover. Awor ki tur kos ta sen, bo mester keda saka sen. Nan ke mira mira plaka, pero nan por hasi nada. Anto bida ta bai muchu fast, pero mi sa ku mi ta di bless, p'esei ami no ta stress. Ora bo tin money nan ke bin di mes Ora nan sa ku bo tin nada nan ke bai di mes Anto mi ke sa dikon mi ke komprondé Dikon bo riba money so riba money so Ora bo tin money nan ke bin di mes Ora nan sa ku bo tin nada nan ke bai di mes Anto mi ke sa dikon mi ke komprondé Dikon bo riba money so riba money so M'a bisa mi ta mahos mira money a siko No tin cuenta e relacion, tur cos ta cuenta y pasa bon. Nan ta keda haci wega, kere bira tur comedia. Mira sen actua straño, e coy ta haci hende daño. Pa sen hende no ta cambia, kere nan haya magia. Semper keda mi mes, pa cambia mi tin bundes. Mi ta canto cos berdad, no kere mis cotundes. Ami no ta cuenta beef, ami tende cu ta lif. Mester di money mi sa, nos tin cu keda keda cla. Awor ki focus riba bida, bia fout nos por siña. Hala hende djey banda, mira money no ta cambia. Ora e caba nan ke spanta, ora e caba nan ke spanta. Awendia si bon tin placa bon por yega. Tin hende ta cu bo mira money bira sinberguensa. Draai ori mal e ori bon, awo ba bin cambia anto mi ke sa dicon. Mi ta worry mi kabes ma bisa mi kos Bo sa ku e ta true kiko bo ke hasi awor Mi ke sa dikon bo a riba money so Riba money so riba riba money so Ora bo tin money nan ke bin di mes Ora nan sa ku bo tin nada nan ke bai di mes Anto mi ke sa dikon mi ke komprondé Dikon bo a riba money so riba money so Ora bo tin money nan ke bin di mes Ora nan sa ku bo tin nada nan ke bai. ke komprondé Dikon bo riba money so, riba money so. Ok, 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 nos ta kinan den studio di Club 13 live akinanan. Anto nos ta bezig ta having a ball, nos ta pasando masha bon mes. Saludo pa tur hendenan ku ta bezig dal un beta sam sam ku nos meinta, merdia, tarde, anochi aki. Club 13. Pero Club 13 ta e live aki. Anto den e programa aki ta un programa kaminda ku bo ta bin haña tur artista, ni maske ku ta kantante, pintor, poeta, promotor, E por ta un promo girl mes. Si e ta fama, anto e tin nomber y e ta haciendo algo positivo pa nos pais, bo ta mir'é riba e stoel mi dilanti aki, pam! Mi puntr'é par e pregunta cu abo ke hacié. Anto no lubida, prome cu nos cuminsa e segmento aki di bay conoce e yafe cu yama Cecil aki, bo tambe tin maki comment bo opinion bao dje video aki, no lubida di bisa nos precies ke bo ta pensa. No papia cu e kens di mi, no papia cu e kens di mi. Sese, ami ta puntra bo san pa djis hasi paso wa e koke ta un un surprise ta. E comment nan cu bin bo dje video aki, e siguiente video cu tambe ta bay tin un special guest, e siguiente episode, mi ta bay tin un segmento patras den e ya e show caminda mi ta bay trece algun di bosan comentarionan Den lus di dia. Bup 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 bup. Ke men, riba e pantaya aki, bo ta bay mira algun comments, bo ta bay mira algun kosnan skibi, ku bosnan mes ta skibi, ku bosnan mes por disfruta di dje, anto ku ami por komparti ku bosnan. Kiko nos artistanan ta pensa di dje? Nos ta komprende? Woo! Ok. Laga nos sigui. Ken ta Cesar? Ken ta bo famia? Ken, kiko ta bo hobbynan? Kiko ta ta skolnan ku bo a kaba? Kiko ta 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 ken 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 ta Cesar? Si ta Cesar ta bo nomber den pasport bèrdat? No, Cesar no ta mi nomber den pasport, mi nomber ta Chris van Thiel. Ok. Fácil asina, no Christopher, no Christian, no Christoffel, nada, No gewoon hay Chris. Christian ni Christopher, nada, Chris gewoon. Sea, pero hopi hende ta puntra no, pakiko e afkorting di Chris ta? Pasobra no tin afkorting. Ke mi Mi mamanan. paspoort ta C-H-R-I-S, Chris. Si. I mi ta e di dos yu tambe, ke mi mamanan souiso a kansa. Ke mi ora nan a gewoon, ey ki e nomber di esaki ta bay bira? Es un oraño. Nan a bisa Chris. Anto ora mi mama bisa Christopher of Christian. Anto papa Boyo di ku Yolanda. Doe maar gewoon lekker Chris. Gewoon Chris. Kom op, biertje. Doe maar. Pak een biertje voor me. Sea. No, gewoon Chris, Chris van Diel. Pero ja, um, Cecil, um, Cecil ta gewoon e guy di mas leuk pa have a good time kuné. Um, mihó no sinta den su auto en de kore dje bon ei. Um, e ta e guy oraño ku bo ta mira riba stage en ta puntra ta ken esei ta, ta Mitchell Moreno of ta Chris van Thiel. Ta Chris van Thiel. Ed Sheeran of ta Eminem, ta kua? Eso. Anto ya, gewoon e guy hoor. Um, kua skol mi a kaba? Mi a kaba yung skol. Um, ma bai hopi skol si, anto asina mi a kue un ervaring. Ku Rij awor ervaring, ki. no? Rij ervaring bo kue. Ha? Ma para, ma kaba pira colegio. Awor ki, awor ki nos oyente ni televidente no ta bay komende koko mi ta bisa aki, pero Kio? bo a kore ervaring na Lucho Winkel tambe? Sí, eso. Awor No, ki pero djis, un rato sí, no, no, awor ki gewoon. djis pa e oyente ku televidente, awor ki djis pa nos fanátikonan djis gosa dje kon mi ta buta un pida dje video Lucho ku mi Winkel. ke mi handi Lucho Winkel. Kende awor aki, püt. Wat doet u voor werk? Productie schoonmaken. En waar doet u dat? Lutje Winkel. Wat zegt u? Lutje Winkel. Lutje Winkel. Ja. Ok, awor ki bo kambia wak. Memories, memories, memories. Hoy bo, hoy bo. Ok, no, laga nos sigui. Sigui konta mi, mi ruman. Sè, no, e koe ta Cesar. Cesar ta un guy hopi simpel. Mi ta kere mi brothernan tambe sa ku mi ta hopi simpel. Sea un dia mi ta e guy ku bo por papia mas leuk kuné, òf e guy ku bo no tin ku papia kuné at all. Esei ta abo mes ta disidí, no ta dia ta disidí, no ta nada. Sí, no tin sinku opshon, tin dos opshon. Ok. Anto e koi, e koi ta Cesar. That's it. Si bo sa e handleiding ei, bo por draai ku Cesar konstantemente. Kompleto, kompleto. Nada no ta bai fout. Sí. Ok. Anto si bo ke influenshá mi, mi no a woi nos a papia influenshá mi di hasi un ko. E ta dura tres beter anto nos ta hacié. Despues tres beter ken cu ta bo bo ta bo haci kico ta. Kico ta ke men. Mira ki bo sa mira ke koke mira extra ita masha lihe mesma. Subi toren. Ba toren. Skydive, skydive, laga nan subi mi toren. Ok, ok, ok. Chris, ki ta bo hobbynan? Ki ta bo hobbynan, Cecil? Mi hobbynan, mi no tin ègt masha hobby, bo sa. No tin nada ku bo ta hasi tur dia Mi ku bo gusta? hobby, mi hobby ta e kos ku ku tin mi den kaya, ku ta muziek gewoon. Anto voor de rest ta gewoon, ya, mi tin ègt hobby's. Ki ta mi hobby's, mati? Trabou, mati. Mi ta, mi ta, mi stima lokual mi ta hasi. Nos tin un marketingsbedrijf ku yama Trupial Media. Anto mi no ta gaña bo, mi ta lanta mainta trempan, bai mi kantor, kaba na kantor kuater or, sinku or, seis or, bai kas, kome, anto sigui traha. Paso Mi gusta e koe gewoon, e koe. Dus pa mi bisa eigenlijk, nan ta bisa eigenlijk den boki pueblo ku ta bo trabou ta bo habeori, pero ami ta gusta bisa bo trabou ta depende di kiko bo ta hasi. Juist, I love what I'm doing, Anto anto eigenlijk p'esei loke mi bo ta ta sigui hasi ta hasi. konserní kreatividat. Dus eigenlijk pa komo hende ku konosé bo tambe dje serka mi ta bisa ori ku eigenlijk ta kreatividat ta bo hobby. Dus bo ta gusta tur kos ku tin te maken ku kreatividat. Precies e Bo ta koe. krea un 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 Kantika, bo ta krea un jingle mi ta kere, bo ta krea un komedia, bo por krea whatever pasobra bo kreatividat ta super Juist, aktief. juist. E koe mi gusta hasi, mi gusta hasi. Awor esaki ta un di dos pregunta aki. Kuantu aña bo tin ta praktiká muzik, mi ruman? Kuantu aña mi tin? Awor ki segun mi bo tin diesocho? Mare. No mi a si bo diesocho no. Ni e senke. No, mi ke hasi mi depresivo den su den su talk show. Mi ta kere awor ki un diesdos añanan ku mi ta fiel na lokual mi ta hasiendo. Dus diesdos aña bo tin ta funshoná komo Cesar Sea, mi tin mi tin mi tin bintishete awor aki anto mi ta kòrda ku diesinku añanan M'a laga muziek take over di mi bida. Ke men m'a, ya, mi ta dje sin ku m'a buta mi hendenan ku ta mi tata, mi mama, mi tionan, amigu di mi mamanan, nan a investeer den mi pa no mi tin mi mes studio. Anto m'a hasi bon uso di dje, mi ta haña. Anto djei mes ora m'a bai Hulanda tambe, muziek tabata kana asina great ku bo mes ku Ya, mi ta tin hopi tempu pa bai skol. Pasobra mi si ta bayendo bon, anto kon ku bai bin m'a siña hopi di dje, m'a siña di tur e eksperenshanan ku nos ta tin, m'a siña hopi di dje. Anto tabata manera un skol pasobra ta edukashon e ta, kon ku bai bin. Anto, ya, ke men diesdos aña di ta serio den e kos. Diesdos aña di ta un artista, mi ruman. Tja, un kos asina. Tja, awo e loke ta mas importante ainda ta ku bo tin diesdos aña, bo ta un artista. Kiko pa abo ora nos papia tokante muzik, kiko ta e kos di mas importante ora ta trata traha muzik, hasi muzik? E por ta ta zona straño of zo, pero un artista, un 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 flow, un melodia, un stem, un letra, e por trece un vibe den otro hende. Anto. Cu vibe bo ke men emocion, bo ke men un un un. Tur cos. Ke Dus bo men ke men un echt completo letterlijk, bo sintimento mester bo mester por tende un cantica di mi anto sinti bo of. Den bo situashon. Ma ora bo hende tende bo piesa e tin ku sinti su mes manera abo tabata sinti bo mes ora bo ta skibi hende kantika. Juist. Anto hopi hende por kere pero e vibe ei e ta e ta besmettelijk. I mean mi vibe ku mi ta bai graba e kantika asina ei mester por besmet abo ku ey hòmbu seso. Pero semper mi ta purba bin ku e mensahe si ku alles komt goed. Ke men ban purba ban purba desifrá loke bo kabe bisa hoy pa hendenan ku ta bes ta wak anto tende anto ku no ta ègt komprondé e palabra ku bo ta bisa sta di ku ku e ta bes e ta besmettelijk. So ami si ta komprondé pero bo ke men euri ku asi manera bo ta tristu awor aki anto bo a graba un kantika tristu E e e e vibe ku bo ke trese dilanti. Ta pa no ta tristu. Juist ta pa bo no ta tristu eigenlijk. Si no. Ke men ku no, mi ta splika e situashon dikon mi ta tristu, kiko mi a pasa den, pero ku uiteindelijk bo tin ku ban p'e ke men ban lanta fi lanta fi bo fi bo kama, lanta fi fi e stul ei anto Lanta fi bo ban. kusinchinan Si. anto bo ban E vibe hasi mester ta algu. bon, e vibe Oké. mester ta bon. Dus pa mi komprondé semper ni maske ta algu Negativo, bo ta saka e bon mensahe for di lokual ku bo ta bezig kuné pa tresé dilanti. Ta purba. Esei semper ta importante tambe. Dus esei pa bo ta hopi importante den traha muziek. Sigur. Ku e kreatividat ku ta bin for di den momente no ta solamente ku bo ta tristu anto bo ta trese un kos kreativo dilanti tristu, pero bo ta tresele kreativamente dilanti tristu pa duna un mensahe tambe ku bo mester por mihó. Sea, pero duna bo duna bo un sterkte no, duna bo un un forsa. E ta algu hopi úniko, bo sa. Duna bo un forsa pa bo por sigui no. Bo Kaya bo ke bisa mi bo ta un gai ku ora bo sinta skibi ku bo ta down, asina manera ku un peki bai laga bo of so, aunke bo ta sinti bo deteriorisá den tera ku bo kurason plamá na dje sinku pida, bo ta tòg hin ke forsa pa bo skibi un piesa pa hendenan no por ta kometé un meun eror ku bo òf kometé un meun eror ke e femenina òf ke bo ta tòg purba duna nan un mensahe for di bo doló. Sè, atrobe ta dependé di e tópiko ku bo ta bin kuné. Pasobra por ta por ta kontentu tambe, por ta alegria tambe. Sè, pero mester ku ku manera den bo situashon e e situ òf den e situashon ku bo ta papiando di dje ku hende a kibra mi kurason, manera na un situashon real ke men temporada ku mi a skibi Kurashi mes huntu ku nos brother Tishon ta mesun situashon pero nos no ta hinke den un manera tristu. Warda, dus bo ta bisando mi ku kurashi ta algu ku a sosode bèrdat? Bèrdat, bèrdat. Warda, dus e koki ta e koki ta un first. Esaki ta un first. Warda, warda, esaki ta esaki ta un first. Segun mi den tur show na Kòrsou, tur kaminda esaki ta promé biaha ke lo zona. Anto bo sa tin ku paga bon tinu paso Mi ta kere mi ta hasi e preguntanan direct, manera bosan ta bai kustumbrá di Club 13, anto e ta un kopi serio. Pasobra e lokual ku Cecil ta bisando aki ta ku e ta skibi su piesa basá riba su emoshon ku e tin awor aki, pero e ta skibiendo teniendo kuenta ku e hende ku ta bai skuch'é pa e no kai den un dep, pero pa e saka e bon for di bo verhal. Pero wak, mi ta bai mas leu ku bo ainda. Kurashi ku magia ora skibí den mesun luna. Sí. Ma pa bo mira kon dos diferensha, pero tòg dos kantiga ful otro, un ta bisa masha bon ku bo bai anto un ta bisa mara mi por hasi magia. Uiteindelijk e ta bai Pa tur hende over. sa, pa tur hende sa, pa mi, pa mi verduidelijk, tur hende mester sa, Cecil ta e persona ku a kompositá kasi ochenta pa 90% di ambos e piesanan aki. Anto Ya, e pueblo mester sa ku bo ta un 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 eskritor, bo ta un kompositor top. Bo ta un di e e kompositornan mihó Danki, ku bo brother. konosé den mi bida. Danki. Ambos kómiko i dramátiko i i i tur manera, manera bo ta kabi splika awor ei den bo den bo sè tambe gangster, pasobra e hòmber ku tin par di trèk ku e ta splika bo kon nan nè nè manera Juli ei. No respèt pa Juli, e bròder Juli, sa kaba. Pero loke mi ke men ta, enfin, ku e lokual ku bo ta hasi ku bo muzik ta algu ku hopi hende no por hasi ni ku nan emoshon. Pasobra hopi hende no por ni ku nan emoshon negativo anto transform'é hasi algu positivo pa nan siña algu for dje. Ke men eigenlik e bèrdatnan ku a sosodé den kurashi anto ku magia ku tur e konai ta trese mi pa e siguiente pregunta ku mi tin pa bo. Kon bin dor ku ami konosé bo, kon bin E yon si di antes? No, na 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 mi puntr'é manera mi tin ku puntr'é. Pikant. Kon bin e kambio di yon si bira Cecil? Koma, mi no a kaba, koma. Kon bin e kambio di yon si bira Cecil i si e tin di haber ku madurá? Esei ta esei ta nifiká ku E yonsi komiko no tei mas, anto ku e esun ku nos ta papiando di dje awoki ku ta e kompositor genio ku mi konosé ku ta kombertí palabra den kantikanan ku hendenan no ta no ta komprondé kon bo tin ke nan den otro. Esei ta nifiká ku e komiko ei no tei mas òf Of kon mi tin ku mir'é? No, e kos ta fásil, e kos ta fásil. Pasobra bo tin ku mir'é si komo ku awor mi a hasibo un pregunta bastante serio, anto bo a splika mi algu di bo músika ku bo ta hasi 12 aña largu. Dus, mi ta, mi por komprondé tambe ku ora bo muzik tambe ta evaluá huntu ku bo, ku bo, ku bo Pero, mes. pero p'esei e kos ta fásil, p'esei e kos ta fásil, paso mané, mané ami a madurá, mi muzik tambe a madurá. Anto manera mi muziek madura mi nomber tambe tin ku madura. Anto e kos bai facil e kos ta Young C letterlijk Young C ta gewoon Young Chris. Sí. Gewoon facil manera nos ta chiki anto bo yama nami un nomber. Young C. Sè, manera mi lo bisa ei. Whatever. Young, young Ortje. Sè, Young O. Bo sa kon? Imagina bo nos ta Young C ku Young O. Bo sa kon bo Pero ta tin un temporada bo ta meta yama Ortje. Sè, sè, sè. Bo sa kon bo Pero Ata imagina base bo bo dos kon mas young. komersial hasi ori. Si, si, si. Pero anyway, anyhow, di Young C lo bai Young Sizzle. Si. Asa saka un mixtape ku yama Oranje Boven. Si, mi Ba ta kòrda Young bon Sizzle. mixtape por sierto. Despues mi a saka Antilliaanse Makamba den 2009 ku no ta Young Sizzle mas, ke men a bira Sizzle kaba, ke men a bai Hulanda. Ora mi a yega Hulanda, mi a kap, mi a kohe machete di mi tata den washok, klak. Esaki ta e siguiente pregunta, Sizzle, pasobra e ta sluit aan, oké? Sizzle a bai biba Hulanda ora e tabata yong si. No, ora mi ta yong Sizzle. Bon ya, bo tabata yong Sizzle, berdad? Net mei mei. Bo tabata yong si, despues bo bira Sizzle, mei mei bo ta yong Sizzle, pasobra bo ta birando grandi. Kon bo a eksperensiá e e e e e kambio di ta yong si na Kòrsou anto bai Hulanda bira Sizzle manera bo ta bisando nos ku bo ker a bira ke machete ku bo hasi pap kap anto bira Sizzle? Kon bo a eksperensiá e kambio ei? Eigenlijk mesun kos, bo sa, paso manera mi a bisa bo hoy e muziek ta mi madurá ke men mi ta kòrda e temporada ku mi ta mas yòn ta hopi palabra malu mi no ta bisa ta tene kuenta ku lokual ta bo sa ku hende ta tende mi he ku no ta djis e hendenan yòn ku gusta e muziek pero tambe mi tanchinan ku ta vòlg mi anto imaginá bo Mi ta un guy dje sinku aña anto mi ta papia yen palabra malo mi tanchi ta primi stop, skip. E Dus no e ke tin tende te koe. maken ku madurez si. Si, pasobra uiteindelijk bo ke pa tur hende por skucha bo muziek. Sa. Anto un palabra malu no ta hasi bo kantika mas great. Esei mi ta hopi eens ku bo. Un No ta palabra hasi malu bo no ta kantika mas great. aporta na nada na bo kantika. Anto pa mi Yuri, tin bia e tin un effect great Ke men awoki mes ku bintishete aña lo mi bisa dos of tres palabra malo, max, den un kantika. Mane ami Maak ki niet tene na uit. tabu ora e ta nifiká su puesto, anto ke ta pisá na su puesto, bo ta but'é kologá Sè, na su pero puesto. tòg mi ke pa tur hende tende mi kantika si. Ke men Sigur. bo no mester sinti bo manera e e ah. No, mi no Juist. ke tende koe. Eh. Bo sa kon? Anto pa mi komo artista tambe e ta un challenge riba so bo ke bisa e Ku na Ku bo palabra ke malu. bisei, pero Pero awor juist. pa bo ta challenge, pa bo hasié den un manera nechi, pero tòg e tin mesun afèkt. Juist. Anto e koe ta e brainstorming ku e challenge di un artista pa sinta ora ta skibi, pa bisa mesun ku ku e afèkt ei, pero bisando na na un Un manera nechi. Un manera nechi, Esei juist. ta a loke bo ta bisando ta e Sí. arte ku bo tin ku involukrá den e Sí. komposishon ku bo ta bezig Anto kuné. ya, mi no ta no ta Ya, tuma niun hende malu ku awoki nan nan tin mai basha palabra malu, pero den bo den bo den bo trayect. Ta bai bin un tempu ku bo Ku ta bo tamba ta bai realisa bo bisa, mes ku bo sa kon? het is zo goed geweest. Sea, uniko hende ku ami ta haña ku no mag stop di papia palabra malu ta Dongo. Uniko hende. Sea, guy su palabra malu nan ta kai net net. Ami ta Aos ami net ta net. bisa bo si. Hopi bon. Oba man tiki pero Mester ruman, e nan ta kam kam ke kos. Ya no ba man la pia, lag'e den saco con. No, mi ta gaya. No bay e mucho. Nos interview ta hopi hot aki, mi ta gaya bo. Nos ta bay bin bek un be un be, mi ta pasa dos clip di Don Mati di Metro be, pasobra nan tur ta mi mati, no kere mes. E mas ke mi no conoce ta mi primo, San Santo. Ke mi a warda do clip nan ki pasa, anto nos ta bin bek kam kam den Club 13 live aki nan pa boso sigui tende Jamo Master aki paso. Aunke mi conoce tanto mai, mi mete esai e coloba aki. Peace! Mi ke un mansion pa mi mother Y subi avionnan cu mi brothers Tanto gay fo ke pia mamu brother Si nan sa me ta aki te Cody brother No yama mi bo brother Si bo ta clava pas No yama mi bo brother Si bo ta show me love No yama mi bo brother Si mi bo na bo tras No yama mi bo brother Si bo bo keda shot Yen cos tin eyfo. Ata me wou ta draai den un mundu odedó. Mi por wak bo pa mi kos i mi por na bo ni mi trust. Bo no ta mi bros i bo no ta ni give a fuck. No yamai bo bros si tòg bo ta riba snitch. No yamai bo bros. ta ku rich. Buta mi kòda riba un bròga, laga mi drumi fo p'un bitch. Tin ke usa bo paga tinu. Un bròn ta riba koi mariku. Un brò ta dai den tur odidu. Brònan tin mes un enemigu. Tin ke usa bo paga tinu. Un bròn ta riba koi mariku. Un brò ta drai den tur odidu. Brònan tin mes un enemigu. Mi ke un mansion pa mi mother. I subi avionnan ku mi brothers. Tantu gay for ke piña mamu brother. Si nan sa mi ta aki te kou di brother. No yama mi bo brother. Si bo ta klaba bos. No yama mi bo brother. Si bo ta show me love. No yama mi bo brother. Si mi por na bo tras. No yama mi bo brother. Si bo por keda shot. E ta bati pa mi. Pero e ke mi bati p'e Ta di kon kada bey for tin mesun shit Tin gainan ku ta bira aktua otro rabonte Pero un bròder el ta defende bo rabonte Mi tin brònan ku a bai join mi eneminan pa ta safe Anto un brò no ta give a fuck me kiba du Un brò ta family e ta wak bo yu komo su yu Des un tapa loko bo ta yama otro broers Si mi konko gana mester hende riba parte Siña ku no mester tin ni fase ta den promes Samen uit en samen thuis no nada pase Si tin ganga sluip no kome bo so bo snan lante Si mi konko gana mester hende riba parte Siña ku no mester tin ni fase ta den promes Samen uit en samen thuis no nada pase Si tin ganga sluip no kome bo so bo snan lante. Mi ke un mansion pa mi mother I subi avionnan ku mi brothers Tantu gay for ke pia mamu brother Si nan sa mi ta aki te kou di brother No yama mi bo brother Si bo ta klaba bas No yama mi bo brother Si bo ta show me love No yama mi bo brother Si mi por na bo tras No yama mi bo brother Si bo por keda shot. Manera bo ta tende aki, ambiente ta on on akinan den studio di Club 13, live live aki, enton semper nos ta Ori live. hopi pompo show tawa, mi ta pasa. Danki, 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 danki. Enton loke mi ke bisa ta ku akinan tur kos ta rou rou, akinan tur kos ta manera nan ta, nos ta laga e artista ta ken e ta i tambe ori ta ken e ta sempra. Ok dan. Nos ta bai sigui aki awor ei, amo na tunga, oh yes my lady ki den, komo den ei? Pero awor ei ku nos ta bai sigui aki interview, Cesar lo papia hopi kos awor tokante su komposishonnan, tokante loke a pasa bèrdat ku sierto tracknan ku Nasty Play a graba antes. Bosan ta bai haña un interview exclusive apart, mi ku ne, one on one. Ori, mas skibi un par di bon koro pa bo tambe zo. Sigur. De koro zo. Kua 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 bo skibi? Na bisa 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 nan pa nan sa. Sayonara sayonara. Wak mi kana bai. Ey, bon e koro ei ta Bo sa daba. ku Cesar di ku mi ori si bo ta bes ta bai, e chinesnan ta bisa sayonara. Kanta koi. Ora bo ke sa koi di. Mane bo stop e woi. Pa ku su letranan e ta bisa bo ayosi ke ta bai. Pero pareu e ta bisa bo sayonara ku ta buta bo hari. Ke bai ora bo bisa bo sayonara bo ta bisa ta kiko ku e. E ke wak mi a guf. A guf. Fuga. Ya, mi ta gaña bo a. E Bo ke wak mi mente a ta tra guf. unik. Mi ta nabe koe anto. Ami konosé bo hopi largu, Mi mi ta taba bisa diu bo flat a flat. guf un beki ke men. No, sowieso, mi ta bisa bo flat flat ku e e arte ku mi ta mira bo ta hasi ta ta apart, anto mi ta kere kada un hende tambe ku lo tin bo den nan serkania lo elogia bo tambe, anto lo bisa tambe ta ki tipo di artista grandi bo ta, pasobra mi sa kuantu ku bo hasi, mi sa kuantu Danki. kos bo ta hasi achter de schermen, i mi sa tambe kuantu bo ta nifiká pa tur bo fanátikonan. Ke men. Love you. Sa tira un sunchi mas, pasobra mi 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 oyente ku televidentenan ke haña bo sunchi, tira tira di nobo. Ah ok, ah pa bosan sa ku ora i ta duna bosan loke bosan ke. No, pero pa nos bai bek al Dani ta kaso. tira sunchinan pa mi, e ta e ta e ta Dana. Bueno, Dani Dani ta tira genoeg sunchi mi ta kere. D-A-N-N-A. Nos ta bin pa bosan un beki, no preocupa bosan mes, un beki aki dos minuut bosan tei. Sí, mi Nos a brother. papia awor e tocante di e arte di composicion, di di tramente muziek, kico bo ta importante. Awor mi ta kere mi tin dos pregunta den un pa bo, pero mi ta tene esun pa kerato. Pasobra esun pa kerato ta despues di esun ku mi puntra bo aki. Nos hendenan ku ta mirando awor aki i scuchando nos ta na altura. ku Sizzle a kuminsá laborá den un banda nobo. Ta algu kompletamente nobo pa bo, ta akinan na Kòrsou, mi ta kere akinan na Kòrsou nunka bo no tabata den un banda, dus den farándula di kultura nunka bo no tabata ta. Mi ke sa si e Sizzle ku nos ta mirando awor aki den e banda nobo, nos mester tin mesun imágen di Nasty Play òf nos Dus, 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 kon nos tin ku mira e Sizzle den e banda nobo ke ta laborando? No, e ta, e ta full otro si, e ta full otro. E challenge ma tur me tambe pa e koe ke men hopi hende no sa ainda pero. Bo ta wòrdu di elaborá riba e koe, dus pa e koe? No, pero wòrdu no. Ke men hopi hende no sa ainda ku m'a bin biba Kòrsou, m'a bandoná mi banda Nasty Play. Pero ta mi banda si ke men mi ta ketu bai den nan groepschat, mi ta ketu bai hasi marketing, mi ta ketu bai tin influencia riba e kantikanan, mi ta ketu bai den kontak ku tur hende. Bo ta ketu bai den e Mi ta ketu bai graban grabando pa nan ke men bo sa kon ke men e aña aki mes mi ta bai tin dos kantika ku nan si huntu ku nan anto no Nasty Play featuring Sizzle gewoon Nasty Play pasobra ta Nasty Play ta anto Nasty Play ta keda. Locual den one no ta no ta un new sezo no ta nada gewoon e challenge mi ke di nunca mi a forma parti di un banda grandi mane Caché Gio whatever gewoon cu ta echt tur hende riba nan ko anto mi ta tumando e ervaring hopi great pasobra mi ta haña hopi master pa gewoon bo sa con Ke men freestyle ora mi ke, bailar ora mi ke, ke men e tipicon ei. Anto gewoon e genresnan tambe cu no ta mi genresnan, bo ta siña fidje. Anto atrobe manera mi ta bisa bo muziek ta educacion e ta. Anto e koe mi ke. Si, e koe, si, pasobra bo no sa ki dia bo mester dje. That's it. Anto esei eigenlijk bo ta yama e Sizzle den e banda nobo ke ta laborá. E Sizzle na Kòrsou ku a kaba di bin biba bèk fresh ku ta bai establesé su mes riba nos pais komo ehèmpel pa tur Den un banda. Pasobra mi tin mi kantikanan tambe, mi tin un album kla, kasi kla awor-aki, anto mi ta bezig ku mi clipnan ke men pa mi bai kos tiki tiki di full urban. Ke men esei tambe tin ke men keda Pendiente p'esei. Ok, ami ta pendiente souiso, pasobra awor aki m'a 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 drenta den e funcion tambe di un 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 locutor awor aki, un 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 VJ nieuwe, bo un bisa. nieuwe, si. Anto, mi por bisa cu ami cu bo tin ambos e mesun sintimento cu reto nobo ta cos cu nos tin cu bay sigur. Anto, eynan ta hiba mi tambe n'e clausura di nos programa awor aki cu ta algo great pa ami, e ta algo hasta un tiki emocional pero Pa mi e ta algo awor aki ku ta bisa ami ku bo ta hende ka bisa semper. Nos ta kana un kaminda pero e kaminda ei por disidí di desviá. Pero al fin i al kabo. Nos ta para na e mesun snèk. Ta e meta ku nos tin ku yega, ta einan nos tin ku yega. Anto e snèk ku yama meta ei, pa hopi straño ku ta, Pa e promé edishon di Club 13 Live awor ki mi ta dunando boso aki pa boso komprondé ku mi ke gai ki semper a bisa otro ku ni maske kiko pasa bo ta bai un kaminda bo ta bai for di otro pero si bo ta E ora ta hopi ruzi nos ta tin den nos bida mi ruman. Sigur dje. Bo sa cuando biaha mi ke homber ki ya estoy papia cu otro pa de do aña largo. Ami ta reta kada un fanátiko òf oyente òf televidente Pa comment aki bou cuanto bia bo kere cu mi ke homber ke. Break up make up. Pero kita sa sucede e e importancia pa mi ta den henter e programa aki cu for di comienzo cu nos ta papia di importancia di mayornan den cas cu nos ta papia cu Cesar over di su arte su trahamento di muziek loke tur cos ta come erop neer ta tur cos ta bin bek riba e punto cu un hende tin un meta den e mundo aki anto manera nos invitado awe Cesar a splica su meta ta pa Informá bo, entretené bo, kambia bo manera di pensa. E ta pa simplemente na bo un otro aspekto di pensa di kon bo por mira un situashon. E situashon por ta malu, pero e gai aki komo artista e ta laga bo mira e bon for di e mal situashon. Dus, loke nos por konkluí ta ku Sizzle, mi ta bisa bo di mi kurason, ta mi promé episode di mi show. Master. M'a pasa macha gezellig mee mi ruman. Mi bro, no yora, no yora, mi conoce bo, no yora. No, mi ta gaña bo. Danny, bo ta mira, abo ta bai yora aki. Abo ta bai yora, abo ta bai yora. Anda un beto. So mi ta mira ku nos reto nobo nan a kuminsá aki. No, guy, pabien, pabien. Pabien ku bo, ku bo show bo mesa. M'a mira bo ta bai hasi koki foi shete aña pasá, dies aña pasá. Anto mi ta kontento ku bo a tuma e stap. No, ami ta kontento ku bo tabata aki nanan komo invitado. Mi ta kontento ku bo a aseptá mi invitashon. On. Anto mi ta kontento ku bo tabata dje habrí ei, dje open, dje eerlijk ei ku tur mi oyente i televidentenan i tambe bo fanátikonan. Un kon mi por bisa bo mi yave. E show aki a bai over di prinsipio, anto ba pint'ele perfect, ba pinta e prinsipio fo'i promé te de laster, anto esei ta loke mi a admirá bo p'e semper den mi bida, bo ta wende ku ta papia kos manera nan ta, anto kla i raspá manera Club 13 Live ta tambe, anto mi kere yama bo danki pa bo presensia. Anto danki pa e artista ku bo ta pa Kòrsou mi ruman. Hopi hende no ta bisa bo danki pa e mensahe ku Danki bo ta na trese. Kòrsou pa laga mi ta e artista ku mi ta. Esei nos tur ta na bo souiso. Sí. Anto bo mester sa ku nos tur ta para bo tras, nos ta apoyá bo, Danki tur bo brother. fanátikonan ta apoyá bo. Bon. Bo ta un hopi great hende mi ruman. Anto Club 13 ta deseá bo hopi éksito den bo banda nobo. Nos ta deseá bo hopi éksito tambe komo Sizzle, pasobra nos sa ku bo ta un hòmber ku lo por bai saka kara di nos pais tambe den eksterior. Anto mi no por duda ku ora bo saka nos kara den eksterior tambe ku ta kinan ta e promé kaminda ku bo ta bin pa nos papia derover. Krea mi ruman, nan mi nama bo power, ku esaki ta e ritual di tur show ku tur hende ta haña nan power. Club 13 baby! Ladies and gentlemen, esaki tabata Club 13, ami ta bo host Ori Ori Mane, anto E kos aki ta bin di kurason, e ta bin nèt nèt, anto e ta bin hopi dirèkt. Esaki ta bo nega ori ori mana. Te próksimo be!